Nyob zoo os, hnub no yog vas thib 1 na, lub 4 hlis os, 2020 na. Yuav los tham ib txog dab neeg rau peb sawv daws tau mloog na, cov me phooj ywg viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, cov saib thiab cov mloog na. No pog xyoo 1995 ntawd, kuv tus txiv ntxawm lub npe hu ua Pov no na. Hu ua Pov no ces tau tag tus niam ntxawm nkawd, tus txiv ntxawm mus thab ham na. Ces tus txiv ntxawm ua thab ham ces no mus ua thab ham deb deb los xab maim ntawd ces lawv mus thab ham deb deb tas zog ces los tsis laib tsev li na. Ces no tshuav tus niam ntxawm thiab cov me nyuam nyob xwb ces no tus niam ntxawm twb mob mob na, tus niam ntxawm mob mob ces yeej kho tsis tau tus niam ntxawm thiab xab maim ntawd los zoo nkaus tsis muaj hoo maum thiab yom. Ces tuaj deb deb los yeej nyob deb deb thiab ces yeej tuaj kho tsis laib tim hoo maum thiab na. Ces niam ntxawm mob mob ces mam hu laib mus rau txiv ntxawm ces txiv ntxawm mam los na. Txiv ntxawm los txog tsev ces niam ntxawm twb heev lawm na, niam ntxawm twb heev lawm ces no los hais lus rau niam ntxawm los twb hais tsis, niam ntxawm twb teb tsis tau lus rau li na. Ces los xyuas qhov twg qhov tsis muaj nyiaj, qhov twg los qhov tsis pom nyiaj tag ces hais rau tus txiv ntxawm mam los quaj quaj rau niam ntxawm tias, koj niam, koj muab cov nyiaj rau twg lawm es qhia kuv es kuv mus muab los es peb thiaj li tau siv na no ces no poj niam twb teb tsis tau li ces poj niam hais tsis tau lus rau tus txiv li na. Ces no tus txiv ntxawm Pov no nws thiaj li los nyob tau ob hnub hnub ces tus niam ntxawm no tau tag sim neej na. Tau tag sim neej lawm ces tus niam ntxawm no kuj tag sim neej mus tau ib lub xyoos tom qab kiag na. Ces no tus txiv ntxawm los yeej quaj quaj thiab yeej nco nco niam ntxawm tas zog na. Ces txiv ntxawm Pov no los nws yeej tsis yuav poj niam li thiab. Nws kuj nyob tos rawv tias tsam yog niam ntxawm yuav rov qab los xwb no yom. Tiam sis nws tsis yuav poj niam ces nws pheej mus ua thab ham tas zog xwb ces no tus niam ntxawm no tuag tau ib lub xyoos kiag ces rov qab los thawj thiab rau ib tug Hmoob Yaj nyob nram qab zog. Ob niam txiv txav txhiaj ntawd tus ntxhais kiag na, ces los thawj thiab rau ua nkawd tus ntxhais nyob nram qab zog ces thaum ntawd nws tuag los nws yeej yug tau ib tug me nyuam ntxhais me me cia thiab na. Ces nws ho los thawj thiab laib rau lawv yim Hmoob nram qab zog ces nws muaj 3 xyoos kiag xwb ces nws niaj hnub rov qab tuaj nrog nws tus ntxhais ua si na. Rov qab tuaj nrog nws tus ntxhais ua si, rov qab tuaj phooj ywg rau nws tus ntxhais ces tuaj ua phooj ywg ces thaum ntawd ob leeg ua phooj ywg zoo ces loj tuaj mus na. Loj tuaj mus ces nws muaj 12 xyoos kiag na. Ces ua cas nws pheej tuaj nyob ces muaj ib hnub ces nws txawm hais rau txiv ntxawm Pov ntawd tias, koj txiv, thaum twg koj mam tuaj tos kuv los nrog koj nyob no ces no txiv ntxawm Pov ntawd tias, ab me nyuam yaus no cas yuav hais tej lus koj, txhob hais lus li koj tsam koj niam thiab koj txiv lawv hnov ces lawv tsis zoo siab rau kuv ces no lawv ua plaub rau kuv na. Ces nws tsum lawm thiab os. Nws kuj tsum lawm thiab tau ob peb hnub ces nws rov qab tuaj. Rov qab tuaj ua si ces nws rov qab tias, thaum twg koj mam tuaj tos kuv los nrog koj nyob na los kuv laj tos li os no ces pheej hais ntawd rau txiv ntxawm Pov tas li lauj. Ces txiv ntxawm Pov tias, ab me nyuam yaus no cas pheej hais tej lus ntawd, tsam cov laus hnov cov laus tsis zoo siab, cov laus lam xav lam ua plaub rau yus ne. Ces nws kuj tias, koj txhob hais li koj ntxiv lawm na, hais li koj ces yog cov laus paub ces cov laus tsis zoo siab rau kuv es koj txhob hais li koj lawm. Ces tus ntxhais ntawd kuj tsum na, tus ntxhais ntawd tsum lawm ces tus ntxhais kuj tsis hais, niaj hnub tuaj nyob los tsis hais lawm thiab. Ces nws nyob tau nws muaj kiag 14 xyoos na, nws muaj kiag 14 xyoos ces nws rov qab hais na, rov qab hais rau tus txiv ntawd tias, No me koj txiv, no yog tias koj tuaj tos kuv na, koj tuaj tos kuv es kuv los nrog koj nyob ces kuv muab koj cov nyiaj rau koj siv no ces txiv ntxawm Pov txawm hais tias yog li ntawd koj muab cov nyiaj qhov twg? Yog tias koj muaj nyiaj no ces koj txawm muab cov nyiaj ntawd los rau kuv saib tso thiab muab los rau kuv siv kuv mam yuav koj no na yom. Ces tus ntxhais ntawd kuj tias, o, kuv tsis tau muab rau koj, tsam kuv muab rau koj koj tsis yuav kuv, kuv tsis tau muab rau koj. Yog koj yuav kuv lawm no mas kuv mam muab rau koj na. Ces nws muaj kiag 14 xyoo ces nws pheej tuaj hais ntawd ces txiv ntxawm Pov tsis tau kam yuav thiab os yom. Ces nws tsum tau ob peb hnub ces nws rov qab tuaj na, nws tuaj ces nws tias, koj txiv, kuv laj tos, thaum twg koj mam tuaj tos kuv los nrog koj nyob na, cas kuv taij koj npaum no los koj pheej tsis tuaj tos kuv li. No kuv hlub nej sawv daws li, kuv yuav rov qab los nrog nej nyob os, cas koj pheej tsis tuaj tos kuv li no ces no txiv ntxawm Pov kuj tias, ab, yog tseeb los tiag, nim no cas peb hnov luag tej tham xwb es zaum no yog yus los cas no ces txiv ntxawm Pov tsis tau yuav nws thiab na, tsis tau mus tos nws thiab ces muaj ib hnub na, muaj ib hnub ces nws cia li sau nra los nrog txiv ntxawm Pov nyob na. Ces nws cia li los nrog txiv ntxawm Pov nyob ces nws cia li tsis kam mus li ces nws hais tias zaum no kuv los kuv tsis mus lawm, kuv yuav los nrog koj nyob no ces nws cia li los nrog txiv ntxawm Pov nyob, nws cia li tsis mus tsev li lauj. Ces no lawv niam tais yawm txiv lawv mam tuaj hais ces kwv tij lawv sib tham ces lawv lam ua ib nyuag pluag me ntsis rau niam tais thiab yawm txiv noj xwb ces nws rov qab los nyob na. Ces rov qab los nyob ces nim no nws mam li, tus txiv ntxawm ntawd hais tias koj twb tias koj los nrog kuv nyob es koj yuav muab cov nyiaj los rau wb siv no, yog li ntawd ces muab cov nyiaj los rau wb siv no ces nws thiaj mus khawb cov nyiaj na. Nws thiaj rov qab mus khawb nws cov nyiaj ces nws muab faus rau tim lub qab xees na. Ces nws thiaj li rov qab mus khawb tau cov nyiaj los rau nkawd siv na. Ces zaum no tau cov nyiaj los siv lauj, ces tus txiv mam ntseeg tau hais tias, o, tej zaum yeej muaj tiag. Ua cas nws ho mus khawb tau cov nyiaj tim lub qab xees, nws muab faus tim qab xees rau ib lub nyuam hub me me faus rau hauv qab xees na. Ces nws tsis qhia leej twg li na, ces nws mam li los mus khawb tau cov nyiaj ntawd rov qab los siv na. Ces zaum no tus txiv ntxawm ntseeg lawm thiab, tiam sis kuj tseem nco nco tus niam loj thiab. Ces muaj neeb ua neeb ua yaig los yog muaj tshoob muaj kos los muaj txog xyoo tshiab los ces tus txiv pheej tseem ntim ib nyuag qhov ib nyuag qhov mus rau pem niam loj lub niag ntxa thiab na. Ces niag txiv ntim tau ib qho mov ces niag txiv pheej mus nquag pem ntxa ces thawj hnub nkawd xa mus ces no tus niam yau ntawd tias, tus niam ntawd hais tias, koj txiv, kav liam tsis ntim mas, twb yog kuv xwb es koj ntim ua dab tsi na no ces no niag leej txiv ntawd siab tsis kheev ces niag leej txiv ntawd, niag txiv ntxawm ntawd tsis kheev ces niag txiv ntxawm thiaj tias, koj niam, kuv tsis paub tias xyov yog koj los tsis yog tib si mas kuv niam loj nyob pem ces kuv yuav xa mov rau kuv niam loj noj. No ib xyoos ntuj zeeg los nws twb tos tos thiab ces cia kuv xa mov mus rau nws noj no ces no txiv ntxawm thiaj li pheej xa mov mus ces nws nrog pais thiab ces nws xav luag, nws xav luag ces nws tias ua cas txiv ntxawm niam quaj luaj li no ces quaj quaj ces nws rub rhe txiv ntxawm tes rov qab los thiab. Ces nws tias wb mus tsev txhob quaj quaj, kuv twb nrog koj nyob lawm es koj pheej quaj dab tsi na, ntawm koj es pawg niag av xwb es koj txhob quaj quaj na, es kuv twb los nrog koj nyob kiag tus tiag tiag lawm es koj pheej quaj dab tsi no ces txiv ntxawm Pov muab txiv ntxawm Pov ntawd cab los mus tsev na. Ces cab los mus tsev ces zaum ntawd ces txiv ntxawm Pov thiaj ua ib siab ces thiaj tseg zus tseg zus ces thiaj tsis quaj heev na. Tab sis mas nws thaum twg muaj noj tej ces nws yeej tseem ntim ib nyuag qhov nyuag qhov tuaj mus tso pem thiab na. Ces nim no los nyob ces tseem los xeeb tau ib co me nyuam, los yug tau ob tug me nyuam ntxiv na. Ces yug tau ob tug me nyuam ntxiv ces xyoo ntawd txiv ntxawm Pov mob mob lawm lauj, ces txiv ntxawm Pov thiaj li mob tau ib xyoos kiag ces txiv ntxawm Pov thiaj li tau tag sim neej na. Ces thaum mob mob ntawd ces nws kuj hais rau txiv ntxawm Pov tias, no koj mus nyob pem qhov qub na, koj mus nyob pem kuv ib sab na es koj mus zov kuv lub tsev thiab ob peb hnub kuv mam lawv qab los thiab no na yom. Ces no txiv ntxawm Pov tau tag sim neej ces kuj muab txiv ntxawm Pov coj mus tso rau pem niam loj lub ntxa pem thiab na. Ces mus tso kiag rau ib sab rau ntawd thiab ces nws kuj nyob tu nws cov me nyuam ntawd tiav nkauj tiav nraug tag, muaj tub muaj nyab tag lawm na. Ces nws mam li tias, laus lawm tsis xav nyob lawm ces ntshe yuav rov qab no ces nws thiaj li mob nyuag dog dig thiab ces nws cia tag sim neej thiab na. Thiaj li tau tag sim neej thiab ces txoj me dab neeg no muab hais los xaus li no es txawm hais tsis tau zoo los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Lawm niaj lawm zaus yog tias ho muaj nim no txoj zoo no los mam ho rov qab muab los tham rau peb cov me viv ncaus thiab cov mloog thiab cov saib tau mloog na. Lawm yav tom ntej no es nyob zoo tag nrho nej txhua leej txhua tus.